Callum Roberts. Edrych am Ryan Sears o rheolaeth dda gan Sears ar ergyd. Webb ar yr ail gynnig. Ergyd gan Ryan Sears. Wychili. Yr cliriad o'n ta. Darren Thomas tynnu lygad oddi ar y bel. O'n ta dyma ffwmpa Mwandwe. Cyfle yr ergyd. Mwandwe! Fymryn heibio'r nod. Cyfle gorau'r gêm hyd yma. Yn disgyn i'r ymwelwyr. 12 munud a hanner wedi chwarae. Ffwmpa Mwandwe. Yn bell yn gwaith. Ishmael yn gryfach na Morgan Owen. Ishmael ar ergyd. Yr arbediad gan Lewis Webb. Oedd hi'n mynd heibio'r nod. Golwr ddim i wybod hynny. Davies. Mae Donahue wedi parhau heirediad yn fan hyn. Mae Gwion Dafydd yn y canol. Mae Sean Bradley ar gael hefyd. Donahue yn sgwar at Danny Gossett. Gossett ceisio i gosod i am yr ergyd. I gefn y rwyd. Danny Gossett. 36 o funud ar y cloc. Wel mi dwyllodd o Andrew Wycherley yn llwyr. Ond mi oedd y golwr yn syfrdan ar ei linell. Caernarfon 1, y Drenewydd dim. Henry Cowens. Ar gig gornel un ddofn y tro hwn at Shane Sutton. Arbediad gan Lewis Webb. Honna gan Sutton ar ei ffordd i'r gornel isa. Lewis Webb yn taflud i hun i ildio'r gig gornel. Matty Jones yr eilydd. Ar gig rydd, mi gymodd i wiriad. Mae'n tasgu allan a George Hughes o arbediad o'r safon uchaf 1 gan Lewis Webb. Yr ergyd gan George Hughes, mi gymodd i wiriad oddi ar un o amddiffynwyr Caernarfon am arbediad gan Lewis Webb. Donahue, yr edrychiad, y bel i gyfeiriad Zach Clark, mond at dalcen Shane Sutton, yr ibeniad o ddim yn un da. Mae'n tasgu trwad at Zach Clark, oedd Clark yn cam sefyll! Nac oedd medd y dyfarnwr ar dyfarnwr cynorthwyol ar yr ochr gosa yma. Ond mae yna drafodaeth yn mynd i fod fan hyn rhwng Martin Roberts a Richard Wright. Mae'r lliman yn cael ei chodi. Da gymodd i gyffyrddiad oddi ar un o chwaraewyr y Drenewydd. Wel, drama yma ar yr ofal. Wycherley. Sutton, mi wirodd i ar Matty Jones, dyma Gossett. At y Louis Lloyd, wan tyfnod yr ochr bella i Zach Clark ar ergyd! Ar arbediad gan Wycherley. Oedd hwnna'n un dda. I nadu Zach Clark. Ond a ddylia Clark fod wedi gwneud yn well yn y fan yna. Pawb i fyny geithio'r golwr i'r Drenewydd. Mae'n tasgu at Matty Jones ar ergyd. Mae unwaith eto. Rwan, tam yna gyfle yma gwrth ymwysodiad. Mae'n 3 yn erbyn 2. Clark yn cario'r bel. Clark at Louis Lloyd ar ergyd! I fewn i'r hwyd ochr am i gymodd i wiriad. Oedd i ar George Hughes. Gwrth ymwysodiad cyflym gan y Cofis. Louis Lloyd ar ergyd. Owen. Na'r tafliad. Disgyn i Clark yn ceisio i gosod. I Gossett! Bron yn ail i Danny Gossett. I sicrhau y triffwynt mor agos. Cael ei gosod gan Clark. Gossett ar ergyd. Doedd o ddim yn bell. Sears. Mae'n to Robbie Evans. Evans yr eilydd. Evans ar ergyd. A mi oedd angen yr arbediad gan Webb. Oedd hwnna mynd i mewn ar ei bostyn gosa. A mi oedd o'n effro'r golwr. A dyna'r agosa mae'r Drenewydd wedi dod yn yr ail hanner.